tua le tai au o le tai au fou o le tai au manino foi ma le tai au toa ia o le tai au manuia o saunia e le tua ia mo tatou lana whanau pa fo i pele vi inga o le wha manu ma le wha ne tanga i le tua o le tua o Isaraelu ia o le tua o Samoa ia ma le tua o le lalolangi atoa o le tua o le pule ao mea uma o le tua fo i olo iai le mana o le tua siri ese o le tua whaivavenga o le tua whaamarolo mai o le tua o le tanga vai o le tua o le file mu ia o le tua o le amatanga o le tua o le ngataanga o le mua ma le muri ia whai mai fo i o le alefa ma le omeka e whaatalofa atuai le nei tae au le polkalame o le whaungangana o le MALO ISARAELU i le paia ma le mamalu o si o tatou atunu o Samoa mai lava i maunga tetele ia si paia mangaiti i tupu matamali'i ia o whailaunga o whaletua matausi o saoao ma sao tamaitai ia o le manosi o nuu ia o afio anga foi ia o kalesia maainga me se foi ia o MALO ia ma whapotonga ia vi ia le tua le nei tae au ia se ia o foi i tupulanga tama mateine tala vause ia o ialo ma whanau ia o le nei mātai au o ngā ruenga a wao i tātou ia leo wa lata atu i le 5 ono 7 ia wa matana whaifo le soifua uauna ma le soifua ngalue mo le ngata i le tua ma le whiau mana ngā ruenga ia me se fo i o mea umarava o le soifua nganei ia e whaatalofa tuai le suafa mamalu le suafa maolunga le suafa siri ese ma le suafa o Yesu Kiriso ia o le suafa o lo iai le ola suafa o lo iai le tamawa inga ia o le suafa na ia e whaatalofa tuai polkalame ia te oe ia lea wa e maleifua mai whangunga le tae au ia o le tae au whaafouina e le tua le soifua ma le ola lea whaatua na i atu ia le aso sapa ia o le tua ia o le aso wa tofaina le au Kirisiano i le lalolangi atoa e tapua i mavivi ai le tua ia ma whapenao na mafuta whaatasi ai le tino o Kiriso ia ma whalongolongo i upu o afionga pa ia le tua ia vi ia ai le li a le weekend fo sa tua na iatu sa tato le mafuta i le aso mfua whapenei ia nei whapenei o lo malanga mai na matuta vale mai Napier ia toi fo i mai matu sunga fono le Assembly of God ia vi ia le tua whaftai fo i le tua ia ona o sauninga ia o fonotanga ia mai se fo i o tō ngā laua pinga o mea lava sa wha manatu ai ia e le au Kirisiano ia ne weekend silon ta o weekend ia o lea sa tua na iatu ia e vi ia i le li ia ai o le nei tae au ia o le alatu le whaatarofa ia ai o le whapenao na whaamamafa mai o le upule ne o ta o le upule o le tua o ia o le alefa ma le omeka o ia o le alefa ma le omeka whamai fo ia o le amatanga ma le ngataanga o ia o le mua ma le murimuri o lona wingara o le upule o le alefa ma le omeka ia o mataitusi ia o le mataitusi mua o le A for alpha ia ma le O for omega mo ina tō e a wina i tono ang tuspaia mga ngana ia le ngana i peru tusi mai tuspaia rea e tele lava i le whenenga tuai e o na tari tonu nisi o le whenenga tuai tusi mai ngana i peru ia e pe o le whenenga fou ia na tusia le taimi o Eleni i le ngana Eleni ia o na sawaile le ngana Aramaika ia le ngana Latina ia whaasorosoro mai le ngana Ingilisi se o mai le ngana Samoa ara winga rupu lea o le alefa mai o le amatanga
o le si ona winga pe a fa mala mai nei tai awa ele o atu tatou porkalame o le atua ele aiso na amatanga o le omeka o le atua ele aiso na hataanga ua taunga whaitangata wai pei o le atu mai le tatou le whatunanga ina mo te tusi wha Samoa o le pei o le a lea o le amatanga o le tatou whaitau bifo i le lea a tamaiti ia ma le ia o le ro ia nga he ka ro le ia le ro me le ma le ro ia o le ma te tusi buana ia pe o le A4 ia ma te tusi muri o le VW head YC pe o le ANC o le ngana wha English alo winga nga o le toi whangu atu i nei tai au o le atua mananga o le atua whe mai o ia o le amatanga so le nga iai la le atua e le iai ama se mea e tasi o le atua fo i e le iso na ngata anga nongo winga e alu mea uma muta mangata ai wha awawa le atua langa o le atua e wha vavau eternal le atua e forever le atua. So that God from the beginning until the end of everything, but God will never end. It's an infinite God. It's eternally. It's forever. Nga nga fai mai ana I ke o fa pese si o le tua mata o le tua fai o le tua pe o mtai tusi o tala no atuai o le tua le o le alefa ma le o mekaro o le si ona winga o le tua e le aiso na amatanga wa kau ke fiwa so sa amatanga o le tua o le tusi aia ke nese o le tusi o le amatanga na ngoro winga ngaro ke nese o le amatanga o le tusi fo fa linga o le tusi o fai unga mea uma lama ia o le fatalo fatuna por kalame nei chai au ia te oi malo lava so I fo mo malo langi mama ia vi ia le li au da foi sta tu talo ia un tatu tara no ai no ia fionga pa ia le tua war por kalame nei yaso vi fa ia e o macho loto o macho tua ia te oi le nei chai au fo ta macho ia le weekend ia sa ninga ma me uma lava o lo malo le tua ma le Tilaulelei ia Yesu pa aftai fo ile tua ia vi ia o e whavavau mea uma sa macho iai sa macho langona ai le fio whapito o lo mana o lo wanganga pa ia mai le na weekend ma le na vaiaso se ia o mai fo I le whaiuina o vaiaso o toa ma vai atu ananafi pa aftai tele le tua ia o tangata pa aftai au na o ila tau le au tau talo fa ftai le tua I le au fainga ruenga ngaru lue ie fa pe nao na taina malangi ina uvi inga taita inga o sauninga o faia o nga sa o le lau ina o la upu o ila tau e ngaru lue le kapaka o faita to o tonu o maota le tua o la uafio ia vi ia o e fa wau I mea uma fa ftai lau au fainga ruenga aftai le tua I mea lofa ma toa finga e lima mo le kalesia apostolo perfecta o fai evangalia o fai feau a mese foi o fai a ongor tu spa ia vi ia o e whavavau aftai tele lava le tua ia sa mato momoe fo I le po o mawai atu mato wala fai mai le nei chai au ia o e le tupu ma le aligi o li aftai tele le tua I le malosi wa o maia aftai fo I lau wha unga mare mana tai lau wha mano longa I o mātou tamata mai se lava si o mātou atunu pele so se Samoa I le ngata I Samoa I sifom Samoa I sae mai se fo I ta ape ai le atua o Samoa I fia I atunu fo I le atua le lalolangi o whape nane atua no nopia ai o tamata mai se le ie so se tamata ia vi ia o e whaavavau whaaftai o no nei tai au ma nei por kalame ia whaaftai fo o le ala leo whaaftai le atua I lau auna ia freti ma wharitua no whaaro e meisor pa ia le kare sia le lofu tunoa ia le ngata I maangele iau kilani New Zealand ei ia meisor fo o le ngā luenga
ia i le lalolangi atoa vi ia e whaavavau whaafitaitele lava le atua i lau auna ia Pastor Mike Masara ma le whanau mai so le Global Kingdom TV maua nei whaitutoa le atua e le au maua i mātou te tālai e lau upu ma fola i le Tilaulelei ia ma whaasoina i le lalolangi ia whapena le atua o na mātou i loa o pulenga i o lau malo whaavavau mātou talo tui natu i rumo lau fio rewe maua ngā ruenga pai tō lua malau auna ia Pastor Mike le neita e awa maise o le mātou ngā rua tō tolu malau ngā mpa ia ia rofa mai lau fio rea matanga le poro kalame wha manuia le li i le tua i o tangata un whai o na au wai mai le poro kalame le neita e au wha manuia le tua o mātou a inga e maise foi o lau ka le sia iniso le Prince of Peace ia ma e a inga o Kirifi pa anga masani o le ala leo e maise le poro kalame le whaungangana o le malo ISARAELU ia rofa ngia e lau fio whatasi lau mana i nisi foi e o le whapena o na fau le mata mai ia ngā le leilo mana soani tasi mai lau fio le matanga le tua le leitara loanga tātou ma oe manu i ai mea uma ia mata e oe whai oe ia foi matu mauro lava vi inga whaftaila upu amene amene. Thank you Jesus, hallelujah. Ia redi ia le tua nei tai au misalo ia inisi o tātou paanga masani ia o masani foi ia tātou por kalame ia sofua te tasi pe ona ufai atu ia sofua ona tua atu ia ile tātou por kalame ia sofua te atu nei ona ole fomtanga sia mate kalesia ia whaftaitele lava i lau talo whaftai foi ile uso au na singa ia Pastor Mike ia mo le avanoa le se mea e maua ngofi o le avanoa foi o le avanoa e fai moa i mātou ia avanoa wha auro o le avanoa ua tu ina mai ai le whatu tuanga ia i le porokalame o le whaungangana o le malo ISARAELU ia vi ia le li le tai au ia ua le no foi no fortina ia ai talo i le tu e so ni atu to e maua no malosi i le vai asfo ia to e wha ua fuere da o nanga ia vi ia le tua le neita e au talofa atu talofa lava. Welcome to our program this morning o le whaungangana o le malo ISARAELU ia o le luinga lava o le porokalame ia o le tutu la au atu ia ma le so tau au foi ia ma le au mainga o se au o le malo lea ole le winga ru whaungangana i te role marama inisi o le tatu o tunu me se lava o le afio anga e whatatau iai le futala wha Samoa ia e whaatai le tua i lana whaalinga i lana auna ia me se foi o mea wa mai e le tua ia awa le tala ina o le Tilaulelei o le malo le tua o le whaaso o ina o tangata ia me se foi o pure anga le malo le tua ia tatonunga Samoa ma le whaafonga mai ia nei tena si finangalo si tala nei tai au ia o mea umalava ele ia ska ko mea ka ko mai tato o mea umalava mai ele tu o mea uma foi tupu ia o mea umalava e fa tupu no finangalo le tua ia e fa tele lava ia tafa fo finangalo fa ali mai le rangi ila na wauna sunga ia Pastor Mike ia mane na ngona masua le fatua ia Sarah e mese for tano la na wauna sunga ia Freti ma fatua mare kalesia mare tato ainga le Global Kingdom TV ia le ua whaingoa ai por kalame ia o le whaungangana o le malo ISARAELU pe ia na amata mai por kalame na tausanga o te atu nei ia o le taulongolongo mai o le ase tala rea malo le ane winga o le whiau taulongolongo mai a le malo ISARAELU pe o mawhai atu o le malo leo ISARAELU ia o fōmula le atua e le oso mai le malo e le oso mai i le kalesia e le oso mai lo e le nuu e a mata mai i tono le aina me to e whamanatu lea e tatu te le i o tusi lea lua tupu tau pasu marihiva o le tau wha uma nei ne whaungangana lea o le malo ISARAELU i le vaenga lea o le tusi pa ia le tua a le tau whai atu se tala a mata tatu por kalame i le neita e au e a mata mai i tono le aina a whafonga mai fo i ta maa matina o whanau
ia pe o mene le tele a fai a malu ia le amuia oi amuia le dausa fadinga malau tambo e nga wa le thinga le macho conference a fai ile Easter weekend ia o le upule o le run o le tamoi a tamoi na tanga longa winga o le yeisa na o le ile meta o le tambo e nga longa winga o le run, so we are running a race. Our tatou taftulinga pe o fai matar tu spa ia mana apostolo Paulo e tatau o le mewa fai lo mai le tua e tatau ka ko lore amatanga o le tatou tamoinga ma le tatou taftulinga ma e tatau on tatou lore e me makai the finishing line ma le si foi tala le apostolo a tatou tamo moe ia ka ko lo ka ko lenga ka ki ka moe e le ka mo e fua le si le lenga le e mai ke maramba wa matongi sa ka fikuri aso ia ku sa pele imbua se ku uma an ka fikuri aso ia e do arme ka ole le ku sa na ngai offer le na resi du nga marfu amumu ai sia me ka mo e fu le na resi mai ia tato lole le ile le nga ka mo e ma tato tamo e nga e le ka mo e ngai ke ro me mo tanga tamo e mena di ki offer me ka la ku spa ia ma le apostolo e ke alu ke va ai ka ka mo e ke alu ke va ai ka ngaka ka ke alu ke va ke mai kau na me mo tanga tamo e ia le a pe o le ofa ia ko a fa pe os mai bo mai se singa ka mo e aso ia pe fusu ia so ia ba e la fu e fusu ngai ke ro le ia tanga ta fusu ia ma sangi al fusu ale fusu ale kolengi ale ki ngale kolenginga e pe e se me misi ro ra na tala foi nga masinga fai mato tu spa ia ma so se taimi na vai o ai ma fai a o mai so se taimi mo sim tau po fai a o mai te fa tai le tu le ngo ke fai ra tala masinga fai ra tala mato wa o ma ia mo tau o ile ne halo na tu lo le sunga ya David tu fa tai le tala David tu ma fai thank you so much for the opportunity, so I will do what I love to do. I will have the opportunity to do what I always love to do. Kape ngā furan me ta o tanga te tamo. O le ava noa e tamo e ai, te tau na tamo e ai, kei mi uma maso. Kamo e ai, loa na urenga ke kamo e ai, loa na makanga loa fai uma. Ma o lisi fai tanga te tamo e. E loa na makanga e rei loa mo leiva nga uma. Leiva pasine. Leiva nga pasine finishing line mo kaunga. Me mur nga fua wa kaunga wa ku fua ile si kamu e fo ile si na ya no vinga ngalo tala ni chai au ia o sanga ma fifi nga fa ma natu mai le tua de ye tala spa ye tu si le peru ta ko suma lofe mo ma le lua ye tatu tau fituli ma le ono sai ile ala tan wa umang sa mia Yesu the race that Jesus already set before us. Ngā kako fekudi ala makako waba ai Yesu. Ai ia le li in le chai au. Ia o se tala ngā e whailoa tuai. Ia le nganga fia o na wafionga le tatu wali. A le se foi mea, o le whautuanga por kalami o le whaungana o malo ISARAELU le chai au. E le ai ase se o tatu e malo se pea. Taimi na tatou te vai ai, taimi foi e tatou te ita ai, taimi tatou te lefia ai, taimi tatou te whaanoa ai, taimi tatou te vai ai, taimi tatou te tomu mumu ai, taimi o mea mai kupu kako bora. E ai ma se mea e leo tara noa mai e kuspa ia. So it will be no excuse for us. E ai, loto, a maka mai ar kumuai, a maka mai launu, kala ngō mai kuspa ia i launu. Kalau ngau mai kuspa ia le kumuai, kalau ngau mai kuspa ia kalinga, kalau ngau mai kuspa ia le isu, le da uma, kalau ngau mai kuspa ia ngutu lau faiva, o le au vai, o le ua, o kau au, o le whaka, o le mangava, e kalau ngau mai kuspa ia e o ai raro ka makamai vai, e ia se me tasi e lo kalau ngau mai o pule so, au wangi ka ko whapea mai o le, o le si kelo le taimi sa moa mai whafonga mai por kalame. Tele o taimi pe foi o foi atu inisio taimi o mai tele o taimi e fai kako kuai le fili
Wa ile fili. Yang apa yang ofa makala foi lisia sore le tangi le feeling kangi le pa okay yo Samoa. Ya ongore kale sia fai makua ila ko mer fili wa kurora kangi me le ka pa okay. Sa kuro po ai fa me yo fili. Ya. Oh ko ya. Por fai ore ma wa ya kangi le fili. Ai le lo ko wa. Le lo ko wa ko kale sia au manka filho mai ko fusu au manka filho mai ko mumu au manka filho mai fai kala fe au manka filho mai fai kala ro foreskinga au manka mai saor fi ya mena le tenen tatu tua i fi ai no tatu o e lamba wa ulam ya ai ole talatu ngai ni ta vai dai do fia te ringa o sau ale o sau o tele ya ale ya bi ele Turo watu pia mkafa yakula kala da matanga lava ya o ngwa ulava ya pe fa pe lava e fa ima mainu le baisi turo ya ile ngata fa tonu mal fa le forma ya ai o le soi forma ro ina lava ya pe o nene fa turo o tuai ile sila mai moa mai si ta turu teu fa pesis e fa ya mai mu fa ngwa ya le ila it's a freedom of choice and if that fa ile tua ile mewa mai mo tatou fava enga rela vai atu ile tusi le luar tupum ta po sumariva o le foi po sumarima e o le foi muli lava foi po todos formale male fitu be todos sumar fitu fana vai na tele rela vai atu tato por kala me ne chaya e fai si umi o tato tu si fai tau a rela tau fai vai atu vai na ngai fa eso so o ai por kala me o le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU lua tukum tapu sumariva ia e amata mai le foi upo e sfurma le lima e o fai po tau sumar fitu pe rango fai atu e fava enga tele o vai i vaenga mua o le tatalo a le tupu e skia i lona atua fai upo e sfurma le lima e o sumariva o le tatalo a le tupu e skia i lona atua o le vaenga e lua o le talia le atua o ISARAELU i le perfecta o Isaia fai upo e lua sifulu e o fai upo e tolu sifulu marfa o le talia le atua o ISARAELU i le perfecta o Isaia fai upo e lua sifulu e tolu sifulu marfa vaenga e tolu o le fasinga o le tola ua pinga a asuria e le angelu a Yehova i le pō. Le fai upo e tolu suma le lima. Fai upo e vaenga tolu o le fasinga o le tonga ala ua pinga suria e le angelu a Yehova i le pō e tas. Fai upo e tolu suma le lima. Ma le vaenga e wha o le vaenga muri lea o le ipunga o le tupu wha mawalunga. Fai upo e tolu suma le ono e o tolu suma le fitu. O le unga o le tupu wha mawalunga e upo e tolu suma le ono e o le upo e tolu sufunu ma le fitu vai vaenga te tele ngai wha o le o fai upu i e sufunu ma le lima e o tolu suma le fitu o le tatou por kalame o le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU le nei tae au i ia le li o le lua le tupu mta upo sumariva le vaenga mua o le tatalo o le tupu e skia i lona atua a fai tau fai po sifunu ma le wha langa fai po sumar tolu le ngata e tatou por kalame talu ai lua vai eso talu ai a fai tau fai po sifunu ma le wha le lau tamo e fai tau atu ngai fai upu ia e sosoani mo tatou por kalame ua talia e skia le tusi mai le lima o le savali ua faitau ai ona alu ai lea o e skia i le fale o Iova ma fofola atu i luma o Iova ua talia e skia le tusi mai le lima o le savali ua faitau ai ona alu ai lea o e skia i le fale o Iova ma fofola atu ai luma o Iova. Vai dar fai pos ma le lima.
ona tatalo atu ai leo eskia I luma o Iova ua whape atu Iova ele atua o Isaraelu o le afio I le vau ke rupi o oe lava na o oe o le atua o malo uma o le lalonangi na e whaia le langi ma le lalonangi a mai no le tusi wa mai le ame feau wa mai le tusi mai a Sanerivi wa toi au mai le tusi I a eskia le tupo yuta a mai no la iu tu atu le lima o eskia o talia eskia ona faitau leo eskia le tusi faitau atu eskia le tusi ma kwa makau kia le kusi mai na tara tusi pa ia makura I lungo le tupu wa anu ma le kusi I le fale o Iova wa fofola atu le tusi I lungo Iova o le whaungangana o le malo Isaraelu sa boa ma le whaafonga ma le sila mai boa mai I le neitai ao o le tusi leo o whai mawhawhita uli no fua inga le tupo eskia le tupo eskia o le tupo yuta le piko le ilalo Isaraelu whaungangana o le malo Isaraelu kau malama atu peo ngā iai vai aso o tua na iatu le lua I tua inga I nalo e whai ngoa I yuta whai lam whaarawe lawe le tusi mai o nga whai tau atua eskia whape a mea makau kia mea ngi mai I ka ngakasiki mea vai le ele koe umare wha mawarunga o le tusi mea whai tau ale koe uma ia o ngā pō ia o ngā pō kusi o ia whenga tuai ia no kusi mai ia renga mako maua mai pasta mai ki kai mea mako sa moa kusi mai ia ngā foi wai aka ngā foi ngā mawai foi wai kusi mai isira kai mea ka ke kusi aku ka ke re ropo wo or kusi ale ropo oi ko e kari mai na kusi ma va ko ma se lo kara kusi kai mea ia kusi o fai na fa kusi le fa vera nga fai ka ko fai fa vera ku ro ngalo fa yo alor fa yo va fo fo la I mo yo tato nunga o tangata Isaraelu I le fale o Iova le maota o Iova tato nunga o tangata se io I le fale o Iova o le fola I lumo Iova whenga tuai rase o onga mo oi maa mai tato umalanga I ke lere ka kotusi kau ngana o le malo Isaraelu ai ai se whawhita auri alu I le fale o Iova alu I ave I lumo Iova ada wo mai ka ko vai kai mi o ka ko vai kai mi lua filu to ka ko vai kai mi nge wole ko ya se kusinga omi ar ke fongi nele nga kai mi a sendai nga ngai ka ba se ko ngia ba wa sa mo ne ele fai fica ko wa ko kai mi ka ko vidi si fai fi awa se amai ana ki ya si ka kala de fai de farsa so wa lu e avi le ko mingi le o vai ko so wa fo fo la lumo yo vai mo ta ko ka farsa e ai o ese a no mo vinga le o le tala ia sa ore me te alu e avi lo fa fitauli ia sa ore no fonga te alu avi lo fa fitauli ia sa ore me avi lo fa fitauli o le ave fa le yo vai le ma fo fo Isaraelu ia sola o le a le o fa le yo vai le o lumo yo fa a ka ko ke mingi na ngare fo kwa uma ko weekend nga sai duai le pui man ka waka kanga me uma to si kai mi am so sia so e ke alu ai fa le yo vai ku vai ro fa e ke alu ai lumo yo vai ko ngora ka va ka ba kwa me ba kwa fa sa o la ele ka uaru danga le finging tuai o le se singa finging tuai ma ka ko ke ni a pa unga fo tuai ngai vai nga mo mo ia sa or me ke alu ia sa or no fo nga ke alu e ave ilo fa fi tauri ma lo fa fi tauri ia sa or me fola ia fo fola lu mo yo a wa ale sa or me ke alu mo wa lo ma fa fi kauri e ke la kuska mai fa fi kauri fa pe ai umange wa fo i mai le fa se se nga ia lu o ke la ku nga kai ke foi mai ma a venga fa fica o sa o aro masa sa o vai ngana le foi a o vai sa o de ya lungi yo ya sista la de amo de ya lungi sa vai la ku fa ke le mai lo fa fica o ya le sa o fa le tia do ina sa o
le me ke ave e lo whawhitau. Kalo, saua, nganga umanga whola re mai ova, alu o man kalo kupu. Kalo sulima, kau suiva. Na ena o whetau a tōru sumalima. Ona ta talo atu ai leo e skia I lumo I ova u whape atu I ova e le atua o Isaraelu. Le atua o Isaraelu. Pai whin kalo a u Samoa, I ova e le atua o Samoa. I ova e le atua o Samoa. Nanga le te talo ta malor tupo Israel. E re ka kalo fuala le Isaraelu I whape mai. I ova e le tupo le atua o Samoa. Tamai nona ia vai le atua o Israelu o le afio I le vao ke rupi o oe lava na o oe o le atua o malo umma o le lalolangi na e whaia le langi ma le lalolangi o le si a o onga le me tau te talo masangi I tatou ia o onga tuspa ia ma tono ka le sia ma tango e toi whaamanatu I le atua na upu Yo vai o le atua o Israel, o le atua o Iakopo. In fact, o le atua o Abrahamo, Isaako ma Iakopo, ma le whangaungangi a Israel. Lea ua vai mai le kua inga lua, le waka ua Iuta, o au eskia le tupu o Iuta, o oe o le atua o Israel. Oe o le atua o le tupu o le awao mea uma, oe o le atua o malo uma o le lalolangi. Na e whaia mea umalawa I le amatanga. Le langi ma le lalolangi. It's talking about His creation. In the beginning, God created the heavens and the earth. Mele le tala no whamanatu to ina upo le atua. Le te talo le tupu o eskia. Whai upo sumare ono. Yo vai ia e liliu mai o fufonga. Ma ia e whaafufonga mai. Yo vai ia sila mai o fufonga. Ma ia e sila fia. Ma ia e whaafufonga mai I upo sana rivi. O le wa awina mai le tuse whai I le atua soifua. Ma mera talo a tupo eskia. Yo vai ia e sila mai o fufonga. Ma ia e whaafufonga mai. Ma sila mai le kusi le eskia. Let your eyes see. And let your ears hear. And let your eyes see. Sila mai o funga. Mai fa funga mai o funga. Mai sila mai le kusi. Kau sakwa I le tua fa fita. Hallelujah. Kau sakwa I le tua le whawhitau o le tusi o upua sana rini o le wa awina mai le tasi e whai I le atua soi fua e kusuma fitu I o vai e moni wa whaatafuna ina e tupu a suria o nuu a toa ma o la tau lau ele whai kusuma rwari wa la tau lafo ina atu foi o la tau watua I le afi a wā e leo ni atua I latou a o mea na whaia e lima o tangata o la au mamaa o le mea lea wa latou wha umatia I latou whai po sumareiva o le nei I o vai lo mātou watua o te ai o iatu ia e wha ola mai ata I mātou ai le lima ai lona lima ina ia I loa ai e malo uma o le lalolangi o oe lava o Yehova o le atua oe na o oe lava ia e whafonga mai e sila mai mai e sila fia upua sanarivi mai e loa me uma o lato whaaleanga ina mea maururunga o atua a o atua ia ngana ko whaanganeanga inga le atua heleni atua o mea la au mama o mea whai e lima o tangata sau rere o whai upua sumariva o le nei o vai lo mātou watua o te aio I atu ia e whaola mai ata I mātou ai lona lima ina ia I loa ai e malo umma o le lalolangi o oe lava o Yehova o le atua oe na o oe lava
Whaungana na malo Israelu, te talo lea le tupo Israelu, tupo Yuta, na te talo atu ilo na tua mai o wae, oe o le tua Israelu. O na o oe o le tua e moni, o na o oe o le tua e wha maoni. A e whaia mai e tani mai i le tatalo atu, ngai loa ne malo umma le lalolangi. Oe lava o le tua e totasi, na o oe lava le tua. Na o oe lava le tua, wha maoni. O le tatalo le tupo e sikia i lona atua. Sa mua mara whafonga mai, ma le sira mai mua mai. Whaungangana o le malo Israelu tau longo atu o le whiaua le atua le neitai au mea mua mua o le tatalo le tupo i lona atua. King Hezekiah's prayer to his God. Lona atua. E ana tatalo le tangata sa mo i le atua. O ngai tari tonu i le atua. Whatua tua, tari tonu i le atua. Ma wha moe moe tasi i le atua. Vai ngai rua. O le tali a le atua o Israelu i le profeta o Isaia. Ai upo e luas fulu e tosu marfa. O le tali a le atua o Israelu i le profeta o Isaia. Bene na ngofa yaku i resiva yaso taruai. E tatalo atu le tupu i le atua, ai tali mai le atua e lana perfecta, lana tangata. E whapenale steimi. Ai tatalo mau tatalo i le atua e tarisao mai le atua i ata oe, tangata. A le steimi a tatalo atu e tali mai le atua i lana perfecta, e tali mai le atua i lana au auna, e awala mai le tangata le tali le atua, e awala mai le tangata o le atua, le tali le atua. Tali mai le atua i lana perfecta o Isaia, fai koe lusfuru. Ona awina lea e Isaia le atali o a mota o le tasi i a Ezekia, o whape atu, o lo whapea o na feta lai mai o Iova le atua o Isaraelu. O whalongo lava i lau te talo i a te au, i a Sanerivi le tupu o Asuria. Wow. Wonderful. Hallelujah. Mai le tala tu spaia, o na awina atu lea e Isaia le tali o a mota le tasi e alu i a Eskia, whaiatu i a Eskia o whapea, o na feta lai mai o le atua o Israelu, o wha longo ma o iloa ma o tilo atu ma o waiatu i lau tusi, i pere tusi. Ai sau fai pere luas fulu. O wha longo lava i lau te talo i a tau i a Sanerivi le tupu o Asuria. Lau wha longo mai le tua, lau mingana wala ngonga i le tua le talo. E kukuri le tua, le ai, kara kuspaia ele tuturi le tua, ele mfafufunga ai. Al mena whakari le tua, pe loa ele tupo Isara, e lupo le tupo Yuta, te talo atu. Talo atu. A whai iso whawhitauri, whai iso tatu whawhitauri, tatu i loa te talo i le tua. La kare whatari mai tali le tua i lau te talo. Because prayer will open heaven, and prayer will cause God to come down and answer your need, and fix your problem and my problem. It's only prayer. Kanga ka inga ne noa. Kari mai le tua fa mai o fa ko perfecta ado fa ya Eskia fa mai le tua Israel. Le u fa longo atu. Kai poe lu smartas. Ora fionga le nei wa tulei mai ya Jehova ya teia. Wa ino ya teia tama fa fine o tau povo Siona. O fa tau wemu o ia ya te oe walia li yai ele tama fa fine a Jerusalema no na ulu ya te oe. Kai aku ye. Ora tau fa inga ko al fi pule su dos martas. Wa ula kama fa finga Israel. Vai Jerusalema. Mai bo ino ya te oe tama fine tau po. A Siona ma fa tau wemu o ia ya te oe. Walia dia
e le tama fafine a Jerusalem no na ulu ia te oi sa ne vivi ma ia tongo winga o kama fafinge ra dia ila ko ulu mara ko kusi pa ia faparangi ngai io le ana ko fai oi ma me ko e bro fai ore mai a mai ore tupu le tupu asuria ma no ngafia mo bolunga no ngafia koa ma be uma saufa ko ilalo uma ese uma me uma tau aku o malo kau ngi o malo dia na saufa maka uma ile tupu ma le tua inga ia se ma mangkore ayo le ai pa ia ya ngai luma ko fei ngai luma ko le ta me le tua le afa maluinga na ngawa o ngai o le tua maka mikara ngau ta me no na ia da fai oi ma me mali me ko e kama fingi e le ango kwangi kama kange ya ko paro mai amaro fia pauanga e fai oi ma me pengi me mali pengi fare ko e fai punga e duas fulu matas tau fai ko e lusu mare dua o ai e wa e upureanga ai ma e fai ai o ai e wa e fai ai upu fa sausili ma e fa sia ai o le pa ia o Israel te le iro sang e rivio pa ia o Israel ngai ki fai mai fai upu fa sausili ma e kira o ro pa ia o Israel fa ngana na malo Israel ne chai ao por kalame tau longo atu ia te o sa bo ma ro fa funga mai aleluia e ni stemi e tatu te fai ai tala o istanga pa ia tangata pa ia o le atua but be very careful ya se o nga foi mo tatu umana nanga a fai o le nu ule mo to fie le tua ma fa pa ia le tua ma filfilia le tua a fai fo tangata yo filfilia le tua ma fa pa ia le tua ma to fie le tua ye tanto fai tete la o le fina ngalo le tua ka ke baba ai i le fina ngalo le tua o le tali ale tua o Israelu i le perfecta o Isia e vai ngalo ngalua la saura ia o le fai upe lua sifumane tolu lua sumare fa lua lima e o atu fai upe tolu sifumane fa o le tali mai ngā le atua pe a mausa o teimi te fai tau mai na pea ngo fai atu e fai si umi o tatu tusi fai tau o le tali mai ngā le atua ngā fai mai le o le atua ia i le perfecto i sei e fai atu i le tupo e sikia ma fa manatu o tu iai ia sanerivi o upu ia ngā fai e le atua ia sanerivi ia fa malose i le loto o sabi ia eskia ia fa malose i le loto eskia pa manatu atu ia sanerivi o le atua o le paia o Israelu o le atua le o Israelu o ia le o lo fai ma ave inga u fa sausili o mea uma ia nga mawhaingo nga whaia peo ngō whai atu i le amatanga rama o mea o isi mea whaakanga mai ele atua au a vea mea whaakanga mai ele atua ma mea o whaasausili ele manatu o tangata o sangerigi mo ova le lima te mea sangerigi wa vea ia le rau karama ufa pe ngana ngai e kongo i ngapa pe mai fai tau istai wa vea ia le fa unga wana nafi ma le fa unga o kausanga ke ngai wa fai ia sangerivi wa ka pasi ma le finishing line ngo fa ko whatever nga uma sisa ngari sangerivi le wa swifi ngalo le tua ala wo pakaku wa sangerivi fa pe nga ia ayo piko ilungane le fai ia nga fa sa piko ilunga se piko ran isa ia baenga na isa baenga ne o le baenga ngai mo ia pa ia ele pa ia kere kama ia sangiri sane o kama ia ra e pingia o kama pa ia ne Israelu le ne ngofo ile tu el mene abanga ku mai ne tu skia kimpo don't you worry I am God ele o fai a kua mea ngā oe
ele o fai a koa mea ngā ora mu ele o fai a koa o le fai mai o ora kanida ngā o le mea ronga lua ngā o le tari ale atua o Isaraelu i le perfecta o Isaia whaungangana o le malo o Isaraelu e au wale atua i rona lua e au wale atua i o le tangata kangaka o mu ese a whaakanga i le atua i whina ngana o le atua ai eike me umai e iri kai me whaakanga i le atua me kupu i roso i fua mara uona a kupu la me i ongo whina ngana o le atua kaunga o inga i tato a o inga i oia o inga ia a le mero kupu i asangiri o mkwa ofa pe ongo whai atu wa mea o le whainga o mea o uma Ore i roa sangiri vi o ngaka, o kāre kai mea ngaka ai. Know where to start and know where to finish. It's talking about leadership. There are some leaders, they know how to start, but they do not know how to finish. Nā kena kere i roa fwoi, o le wako kat pasi ki me umai. Whaungana na malo Israel, whamanato tūroa e le atua. Mea ngā whaia i e kupiko. Ai ko kongo ngai fai ko ngana ngai fai ke leo ni me na fai e kupito me na fai mo mo ele tu me na fai ya so ma na o fi vai ama na ngaka ele kai mai no umma vai luarsa sa vale me na fai ele ta meno ne tu ya eskia que por eso kai kadia mo fai pero kurang fa ku mo fa tu mo felicias fai pero kurang fa kamu endelo king don't you worry pastor don't you worry husband don't you worry wife don't you just run the race. Fire kamu eawe. Sekia kamu eawe. Fai do tulang. Fa fekai do wa ma ia mai. Fa fekai do kakalo mai. Ma wa sau fo fola mai kusi. Wa kari komu mai ke. Wa fa tu mai. Let me deal with it. O mai o ke fai. Ke fai fai tau mai nei ngai fai upu nga fa solo mai a fa saua ia i lano o lo fa pea mai ova o le ala na sauai o ia o le ala lava lea e to e fo ia tu ai fai po tosu tolu ai le sau lava ia i to tono o le a ai nei tosu tolu o lo fa pea mai o le ala lava na sauai o ia o le ala ngai ko e fa fo ia o le ala ngai ko e fa solo muli ai e le sau ko kongo le ai e fa mau na sau ngofo mai o mo se mai para ai e fia koa e para ai fa ngana malo Israel wa vai mo ka ka pena e ka fa so ai pala ai e sau ruma e aru fai kala idea ma sau reo fa pa mai kala fai kala ala na fi e mau rola o ere no ere ai e fa yo sisi brother I love you in Jesus name I don't want to come on and go for my own mai le tua kia o ke pole le ala sau ala ai ko e fo ia ai le ofi me ko ka ko ai non ka ko ai pa ia fai ka rero fai ka fai po tosu marfa mai fai po tosu marfa a wa o te fa mamalu wina le ai nei ia ola ona wa u nei lava o le tua le ona o ta vita fo ila o fai po tosu marfa a wa o te fa mamalu wina le ai nei ia ola ona o wa u lava
ona o ta vita fo i la o. Oke pole a Kirifi na ala sa wai o ala ngala ko so muri ai. Asa uno fa ba rumah ba ya ya. Asa fa mo rumah e ko ave fa mo rumah. Se ora o mo ta to fa ngana malo Israel. Ispa ia le tua. E ta tala no ai. Na mo vinga ka pe. Se ko pe ka fa mo rumah i fa mo rumah i pe mai. Ei foi esse cara foi ele tudo o ar fa fonga mane sira mai mo mai sa mo ma tu ku mata mario au na le tua ma tamam tina ma também ora ma walunga ora ngalo ia ora ma walunga foi nga ora ma pai me ora ala sa wo ora nga fa ko fa sor buri ai fa ma oni le tua nga fa me ro fa posu marfa o tor su marfa o te fa ma maruina le ai le ia ora ta mo mar fa fo ma a fa ma malu o ele tua e ye le ora e ye le ora e a fa ma maluina ta to ele e ke sa vale ia ku e ye le ora nga fa me tala tu spai o le manongi o le ora e o twai le ora isi ka manatu mai foi ele nga pa io le tu ele o ngor tu spa ia fongana o le malo Israel nei tai au ia tia ai ese o ia ma ngungi o le oki o anga o spray o lola o le anga me spray o lola rea ane manongi o le ola o koi le ola isi tau tala e ola e la unga e ola e pese e ola e savali ako e ola e ngofo mai e ola Aleluia! E fai anga mea uma e ola lang TV, e ola lang channel, e ola mea uma, e ola mea oi, fiu e fai ka kurale ai, live mai a. Fiu e kau fai aku se fai nga i lungo re e, ala le sau a por kalame. Fiu e fa mai a kurale i ala e, alua e, fai le tau tua alua e au nei le tua la e alua e fai le mea apolo misi mai ai le tua e fai fa ma losia aleluia mai le tua au fa ma maruinga ki ora ki re oki be fa maru e le tua ai se kuinga mesmo e mai le tua le mamaru ai mai le ora folo mai ko mai ora si foi keimi fa manatu atu le polkala ora si teimi ala nga uminga e soifua mai ola o ngore mamaru o le tu ora fi ngalo le tu ape nga foi danga ora kalmo au ya ba ko wo foi nei pia o mango ni pia na ora vea ia kele ke mo ke lo ki fa si moa ma ko ainga man ma ko malangan ma ko karesia ke fa si moa yare na turning point na ai ma fo e ala au mo join ai le tu la lor po mori e ai se ke mi fa ka so ai se ke mi pe fa ko e se ke mi au ke fa fe kaia wi le la au mo join mo ia i le tu na nga le ai le tu ke le ola me ke ni ma ke oki mo fa nga mai le umia woki sa mo ke yo pepe fai lo tina ba ko fo mai o yola ma wangi na mai mo fo mai sa mai sai o le fiva sama o i lo tua sivi sei tulo fa mai fo mai anga ko ai e ka lo alu ai se fulu valo ko sa mai sa mo ka vale ngai muri vai wala ki le me o le me fo ngana o le pa o le meore a wala papa se mangu ka vale kwa ka vale sami de aí si iva valu o la vea de lo inipia anga alu sa o ka vale ile la au lesis anga de kala mo wi ya ko fa ai anga le ai le
ele follow me ola ya nanga ia ile vala au le ufa mamalu wina le vai kele winga lu punga ini ngana mbusia angale vala wina ile tu fili ile tu to fia ile tu o mea uma e sa wai kua mare fa uma sa wai tua mare poto o mala lama o mea uma winga ngalu malunga ku o nga ko i fa mamalu wina ile tua e buri me male ona ale ai le tua o le se ona fa maluinga i aula o ngoi ko fai kau ni apa fai ore ira ku supaya ka ko ko fai un tato a wow te fa maluina le ai nei i aula ona o wa u la le tua le kanu ona o ta vita la u au fo ono ta vita fo i la o e fa malu tatou e le tua o ngore tua e fa u tatou e le tua e fa au pengaina tatou e le tua sa moa e fa mamana ina tatou e le tua ono le tua. It's only God, because He is the reason of our life. O ia o le mafua anga o le me o lai kaka ni kaukala aku ma sa fa ise tulo anga le ai le tu. I always remind my wife and my children anga le ai le tu o le vanga le kaka me nga ke fia wi e fai me le tu me nga ke fia porque le lava porque ya porque mai porque que so vale ai le tua ale ma fai o que fa fe kai o le tua ia vanu anu lo e fai mene tu au ka foi le fai mene tu e qua fai ya fai fa ma ngai fai fa le aleluia que manga o ngi ni ma o si o ngi milo sia o fai anga le ai man ko fa ko ngo woki e nga ka mo fai o ele manga o se me fu ngara sta ngata so e fa a mesere bala o le tu e fa yanga ro mak far kia fa yanga ro kia fa yanga ke le manga o ngola o le tu o ngo o wa u la ma la au no ta vita e fa ngana tatu ele tu o ngo le tu ai le ngano fo ile tua le follow ma cha vicha le fa manga ku i ele ngano ile tua kwa e nga moi mana e nga sa na suor tanta ya e nga we ma pa ia le sa mo ma fa fo ma mai fa ngana le malo Israel ele ngano ile tua na tamata e na mo ma fu ama fo re no fo atu ma batu le wo nanga ni cha ya ma wo nanga fo inisio ala leo ne na cha le grupo Kingdom TV nei suna pasta mai masara mai tato ala leo mes fo le ala leo ale ma ola Christian network ya stofi ma fa ma ina le why because mas no fo metala tu de me anga utupu mai ele ngalo ile tua na ka kamu isi ba e ngalo ile tua punga mai de ngari fefia ile ngalo ile tua ku wa ape ngafo yo ile ngalo ile tua lo ka mama lo ki esa tantalo vai ka budi ole unga ole tangata oh sorry vai na to ale kasi are e foi por foi e to suma lima ore fasinga ole to ngala wa pinga a suria ele a ngelua Yehova ile po ko suma lima mai le tala le tu au ke pole te karia uri mai dore ange ko suma lima fa mai o le lava po na lua
na lu watu waile a ngelu a Iova ua fasi le tongala ua pinga asuria o tangata e se lau afe ma afe valus fulu ma afe lima ua ala o la tona totoe i le tae au lava whauta o le tangata oti i nga tō a koe whai kua ade whai potosu ma le lima o lea lava pōna aru atu aile a ngelu a Iova ua fasi tongala ua pinga asu ria o tangata e se lau afe ma afe valus furu ma afe lima ua ala o la tōna totoe i le tae au lava whauta o tangata oti i la tō ta wara a ngelu a Iova le po e kasi fasi se lau valus furu lima afe tangata na fioki mai le ona vaenga lona lua o le mau whai potosu ma lima wheala angenga koe va whalongo na whingo le mau wheala angen o inga toi o vaia tangata oti i la tō uma including themselves they still alive they looking at the dead bodies and they said to themselves o le unga foi na leo mato o le oti ua vava yatu en totoi o tangata oti i la tō i la tō uma nganga sa o le sui naunanga le la tō e inkulu daima tangata ia o koe o le fasinga i le angel kasi le angel angels please send one angel with a belu a sword and kill 185,000 of those Assyrians because they are too much and too lema for foul to me. Just one angel. Can we give two? No, one. There's only one angel. It's just a piece of wood. It's to kill 185,000 soldiers. And when they wake up in the morning, the remnants they saw. May wala ko ba yan? Oh, they umana leo ma. Man may mulmuli ra fa umarka ko kala. Ori umma, ori tupu fa ma. Of ko mar ko fi. El kang fa tawa. Hallelujah. Onaru esa ileo sa ne rivi le tupu asuria walu ma fo yatu I Nineva wa nofo ai. Sa ifo o ia I le fale o ni sero lona atua o na fasia le o ia e ona atali o atameleko masalesi o na laso sola I le nuu o Ararata o solo ia ne ai lea o esa rata lona atali e fai matu solo muri lona ia pa e angelu soro muri a Sangirivi ka umayanga o Sangirivi manawari ia o kala nga listus soro muri lo Sangirivi malu ai la kwa ko ifo lo nga ko ifo lo nga le kwa le sho le kwa mate se tu lo le kwa be le tuoti ele engalo ya Sangirivi no fa mo ola ifo lo ngoki bound down to his dead idol. Na waifu nga. Wakwa nga kalikorwa. Tingin no may nga. Tingin. Suki. So sora lo tamay ay soro yang ni siya nga kali. Fay matupori macam tafa mo. Lo. Martupa mo. Fa sa sili. Sa mo man fa fo mai fa umatato por kala ele leir ka ko fa walunga I kisesi le leir ka ko fa walunga I isi ai awangi ka ko fa sa usili ma fa ma walunga I le tua ma tupo le ioli ri umma tanga fa ma walunga le la o fe ko ma umma le tato por kala e umma tanga fa ma walunga le mai ma wa ise makar per wore angi koe kili ai
koe whaamatia e kongo na mai. Koe whaamakia, koe whoia kua, le uma tangata whaamaurunga. Kaka whasausili, kaka whai le tu, o le oti. Oti I oti. Kasi oti. I unga ngana tangata whaamaurunga. O whau ngana o le malo ISARAELU. O le tatalo o le tupu e skia I rona atua. Lua. O le tali a le atua o ISARAELU le perfecta o Isaia. Tolu. O le whasinga o le tonga loa pinga a suria e le a ngelua I ova I o. Wha. O le unga o le tangata whaamaurunga. Whangangana o le malo ISARAELU. O le atua o ISARAELU. O le atua fo I leo samu. O le atua ngake. Sila fia mea umana. O le atua foi na te tali mai le wana watu o le tangata o le atua. O le atua e always sai au le atua I lana tangata, au le atua I ana forfolanga, au le atua I ana perfecta, au le atua I ana tofinga, au le atua. Ia te oi mao mi tatou, e whai tatou te iloa, wha mawalalo tatou, tu beo tatou tangata I le atua. Father, we thank you so much for your word. Thank you, Holy Spirit, for your anointing. Thank you for your people, our viewers. Thank you for their comments and thank you for their support and thank you for their prayers. After tele tama, ili por kalame mesha la wo fiuma le wa to e fa manatu mai ate mato e tawa tele le talo ya to wa te tali mai mai fa to lalo mea fa ma wo luma io mato wona talo fa manuia lo fio le tua ya te la to umo e sa yai lunga por kalame ne chaya yai se mana onga tali fa di ali lo mana fa manuia wo auna fa manuia te talo mai fa manuia tapo ai mai fa manuia fo ile tua o me afreti ma tua ma le kale sia ni mai se o la wo me basta mai sawa ma fa ala o ia ni so la leo ma o namo ne yasu alu mana au o tele ai so ni so I tu le leira rangi o pa ke na o sa ia oi e tua ia ina ma te faula ina se ma mo le ma ro le o Yesu pa ke na tua pa manatu mai tu ta mo e ma ku mo wa ai bere ia mai na o le to le ko tu le ia la leo mo le no ra o ni mai fa uma mari ma ia o na ngaso lo mai ni vai ai so por kalambe uma lava le tu ia ga ni lo fa mano ia lo o Israel ia le tu e lo ni na me se foi ora tu pizza ia vince fa ia le tu tama fa na ora tu no sa moa o ngaru lue I lo lu fa ia le tu fa ia por kalambe uma me se foi por kalambe o Israelu o le lu pa ia o le tu fa ia lo fio so macho tu pele sa moa le lo fio ake yo macho wa ingo wo me masali me se so se sa moa I la ronanga tu fa ia o na ngaru ia mai le ia so fu fuanga me uma ta to ma o manu na alo foi o macho tamasa tai fa uma mare mana tai de manos fo I macho ia to o ele vi e fa manu mare fa nei maso uma yo le fa ma amen ia vi ele tua fa tele lava ia to e va ia no suyo le fa mana ma lo ISARAELU me se po kalame ia fa va lu ma suma e ia pasta mai ko me cha ia no le tele lava ia o Samoa ia au na le tua ia ai fo se na te kalisia ia go mai ma sa no pa ama ma sa ni tacho ko kalame ni tacho ala le tai fa tele lava I lo ma futa mai o ko meni ma te talo ma te tapo ai ia tacho kalame ia aga dele I va to to si fua ma tacho ona tacho pefe do ai na ma se ko tu so le tua ia tele le tua yo fua mo ne yaso
e se ko nei vai aso i o malava tano le wauna ia ana lele tua familia le tue le fafo malo fale o mea o malava i ia ana lele le tua ia tua na fo so mana onga a ia tano atu le tua tari nei le tua e fo se mana onga ia tu manta tua la leo po nisi fo ia la leo ia ana lele tua so soani familia atu ia oe i le suafo le su ia mana ia tue le tua Joyful iate oe Lobi inga you